pöörake vasakule. Vasakul taevavalvurit, paremal. Et see on nagu kriitiline piir. Uhutuur. Või hoopis üleval taevavalvurit. All uhutuur. Vaata kust poolt tahad. Pöörased laupäeva õhtud Eesti televisioonis alates 7:30. Tähelepanu mängud, suurejoonelised katsed ja põnevust täis testid. Palepidi rooli on. Me otsime uusi lennujuhte. Kuna lennud on kiirused tavaliselt väga suured, siis ei saa lootmääda selle peale, et teine teist näevad. Lennujuhid suudavad igas võimalikus olukorras juhtida liiklust nähtamatutel teedel. Saatesse taevavalvurid kandideeris sadu inimesi. Nii et see oli üllatavalt populaarne konkurss, et proovida järele, kas läbi telesaate ma saan endale võita võimaluse õppida lennujuhiks. Läheb väga põnevaks, sellepärast, et meie kandidaadid pannakse väga keerulistesse olukordadesse. Ei näe mitte midagi. Kus nad peavad tegema mõttetööd samal ajal, kui neil on ümber ringi häirivaid faktoreid. Ma olen täiesti veendunud, et kaamerate ees testide lahendamine ja ise endaga toime tulemine on raske. Nii et kindlasti see on lisapinge. See paneb lisaks proovile inimese just võime lisapinge all töötada. Aga võibolla see tuleb kokkuvõttes ka kasuks. See on tühja, aga vastand. Just stress, pinge, selliste rasketes olukordades toime tulemine, meeskonnatöö, juhiste järgimine, otsuste langetamine on kindlasti osa lennujuhi tööst. Selle alla klapib. Vaadates neid toredaid inimesi, kes meil saates osalesid ja ülesannetega oma päid ragistasid, siis mul tekis ka tunne, et miks mitte? Prooviks ka äkki ka kandideerida lennujuhiks. Samas, kui ülesanded läksid keerulisemaks, siis ma hakkasin natuke endast kõhtlema. Ma mine tea, äkki järgmine kord. Kujuta ette, et sinu ülesanne on juhtida läbi udu või äikese 260 tonni rauda. Kutsume kõiki televaatajaid kaasa mängima. Vaata väga täpselt, kuhu need kaks lennukit seisma jäävad. Rasked asjad on kindlasti need, kus tuleb korraga teha mitut asja. Taevavalvurid, laupäeva õhtuti 7:30. Kohe pärast seda kell 8 tullakse küll maa peale, päris hullu, aga sama lennukalt läheb edasi. Aastal 2002 sai alguse siis jalgratta teekond ümber maakera. Oleme välja sõitnud siis, ütleme, poole sellest eesmärgist. Me alustasime Mongooliast. Vahepeal on jäänud Hiina, Tiibet, Nepal, Pakistan, Bangladesh, Jeemen, Afganistan ja nii edasi Afrika. Get lost. Viimane reis oli üks kõige raskemaid. Brasiilia, Argentiina, Bolivia, Peru. Raskus seisneb eeskätt selles, et kummalisel kombel me jääme kogu aeg vanemaks. Meie füüsiline võimekus jalgratta seljas langeb ja uhutuuril on iseloomulik mitte eriti ette valmistada. Raja profiil kogu aeg üles, alla ja teed niimoodi järjest kogu aeg, see võttes ikkagi mehed täiesti küpseks. Raile täpiks on need kuradi kihulased reis. Ei olnud ihihi ahaha. See, mis teleekraanile jõuab, selles võib ka olla palju sellist ihihi ahaha ja pisaraid. Ei pruugi kaadrisse küll jääda. Oleks suitsiidne edasi minna praegu. Mart ise liitus seltskonnaga küll hiljem, aga ei saa öelda, et tema kannatuste karikas seetõttu poole vähem täitus. Minul oli tõesti seekord ebaõnn läbirääkimistel oma isikliku tööandjaga. Kelleks ma pean küll nimetama, et olen ma ise. Ma lihtsalt ei lasnud mind 8 kuuks ära, nii et ma pidin piirduma ainult poole matkaga, nii et ma liitusin uhutuuriga Põhja-Argentiinas. Hõpla! Mis edasi? Me tõepoolest väga pikalt ja palju ei planeeri. Meil on paigas see, et aastaks 2050 tahame me tagasi olla Ulaanbaatoris, kus me alustasime. See ei pruugi kõigile meestele olla võimalike, sest suure tõenäosusega on nii mõnedki juba ära surnud selleks ajaks. Aga meil on ka küll kokkulepe, et siis on vähemalt see tuhk saab puistatud kovi kõrbe. Inshallah, nagu me ütleme. Uhutuur, laupäeva õhtuti kell 8. Lennukad laupäeva õhtud pööraste katsete ja pöörase retkeseltsis alates 7:30 õhtul Eesti televisioonis.